a razem z nami Amadeusz Ferrari. Amadeusz, co się stało? Bardzo chciałeś K1, byłeś przekonany, że wygrasz. Co się wydarzyło z twojej perspektywy? Wiesz co? Co się z mojej perspektywy? No pytałem, czy wygrałem pierwszą. Tam mi mówili, że raczej tak, więc sobie pomyślałem, hej, pierwsza wygrana. Drugiej wiem, że przegrałem chyba. I sobie pomyślałem, że w trzeciej, no pod więcej ryzyko trafiłem, więc myślałem, trzecia moja, pierwsza moja. Jest git, ruszyłem jeszcze specjalnie mocno pod koniec trzeciej. No co? Chyba możliwe, że i słusznie wygrał. Jak wiesz, no co będę ściemniał. Zaskoczyło cię to, że te twoje mocne ciosy nie trafiały? Wiesz co, no sam wiesz, jak żyłem w tej Warszawie, no nie chciałem tak się przyznawać przed tą waleczką. Wiadomo, że nie trenowałem. Ty to zresztą wiesz. No cóż, doliłem swoją szansę. Jeśli dostanę drugą, to pewnie z niej skorzystam. Nie mówię o wiórce, tylko ogólnie o fejmie. Dałem dupy. No jest tylko moja wina w trzeciej. Szkoda, że tak późno zaatakowałem, bo czułem, że już pod koniec go mam. Przepraszam wszystkich, co wam nie uwierzyli. Musimy niestety... Którym sp***łem kupon. Nie przygotowałem się. Rozstałem się z dziewczyną, z którą mam dziecko, miałem ciężki okres. Przepraszam wszystkich, których zawiodłem. Jest mi po prostu przykro. Wrócę silniejszy. Jak zawsze, zresztą dole. Ale wrócę silniejszy. Amadeusz, niestety czekają nas jeszcze 3 pojedynki, goni nas czas. Dziękujemy bardzo za walkę. Wszyscy, którym się walka podobała, którzy mnie lubią, zajrzyjcie do mnie na Insta, jakieś tam oficjalne ogłoszenie wydam. No nie ukrywam, że gdzieś tam będę liczył na rewanż. Dobrze, Przejdziemy. musimy Dziękujemy, rzeczywiście czas na kończyć. kolejne starcie.